sediakan. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صاحب الإسراء ومعراج من مكة إلى المسجد الأقصى ثم عرج إلى سدرة المنتهى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد في الدين والدنيا والآخرة، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: بينما النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحجر عند البيت مضطجعا بين رجلين إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر فاحتملوه حتى جاءوا به زمزم فاستلقوه على ظهره فتولاه منهم جبريل. وفي رواية: فرج سقف بيتي فنزل جبريل فشق من ثعرة النحر إلى أسفل بطنه، ثم قال جبريل لميكائيل: ائتني بطشت من ماء زمزم كيما أطهر قلبه وأشرح صدره، فاستخرج قلبه فغسله ثلاث مرات ونزع ما كان به من أذى، واختلف إليه ميكائيل بثلاث طسات من ماء زمزم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والعاملين، والحمد لله رب العالمين. Marilah kita bersama-sama kembali mengucapkan dan menyampaikan rasa kagum dan bahagia kita atas segala aneka nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekecil apa pun yang kita rasakan, seolah-olah kita, bahkan seolah-olah kita tidak merasakannya, bahkan tidak menilai nikmat itu, maka yakinlah kita bahwa sekecil apa pun nikmat datangnya hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Banyak nikmat Allah yang sebenarnya kita belum mensyukurinya secara utuh. Apalagi secara anang. Nah, secara utuh kada kawa mensyukurinya. Jadi wajar aja Allah menyatakan, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Andai kalian menghitung nikmat Allah, pasti la tuhsuha, tidak akan mampu menghitung-hitungnya. Full 24 jam Allah memberikan nikmat itu. Nah, mudah-mudahan nikmat yang kita sadari atau nikmat yang kita tidak sadari, kita pandai-pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlebih lagi nikmat di-Isra dan dimi'rajkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melalui Isra dan Mi'raj ini, kita ingin mendapatkan siraman rohani langsung, nyata datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mudah-mudahan selalu mewarnai kepribadian kita zahir dan batin. Sallu ala nuril ladzi araja sama. Sallu, bersalawatlah, ala nuri, atas Rasulullah, alladzi arajas sama, yang diisra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada panitia penyelenggara, panitia langgar yang memberi kesempatan dan kehormatan kepada ulun untuk sekedar menyampaikan apa yang bisa disampaikan, apa yang dianugerahkan oleh Allah pada malam hari ini, Isra dan Mi'raj, serta langsung haulan Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Yang ulun hormati para habaib, para syarifah, para guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari. Mudah-mudahan selama kita berada di Musala Nurul Islam ini, Allah ampuni dosa kita dan kedua orang tua kita. Amin. Dosa guru-guru kita, amin. Terlebih dosa, kalaupun ada, al-maghfurah Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Amin ya rabbal alamin. Kenapa jadi kalaupun ada? Karena menurut pandangan kita, almarhum guru itu kada sing dosaan ai lagi ya. Nang banyak berdosa tuh kita. Ya kalau karena beliau almarhum guru menganggap diri sidin sebenarnya orang memandang, ya bagus saja pang pandangan kita memandang guru ni lah kada berdosa. Tapi sidin sendiri merasa banyak dosa. Merasa banyak berdosa. Jadi merasa banyak berdosa tuh bagus. Apa jar nang rancak dibaca sidin syairnya tuh? Ya Rasulullah, ma ma'i syai' ghairu dzambi. Ya Rasulullah, nang ada pada diri ulun itu hanya dosa. Nah, ini pengakuan orang nang kaitu sucinya, merasa banyak dosa. Kita kan dosanya kada kehitungan. Ada kehitungan dosa mata, dosa hidung, dosa panca indera, seluruh batang tubuh mengandung dosa. Banyak ghaflahnya kepada Allah, banyak kada ingatnya lawan Allah, banyak kada ingatnya lawan Rasulullah, itu adalah dosa nang kada kerasaan. Apalagi kada sembahyang makinnya ai. Ternyata dah kada berdosa. Nah, pada malam hari ini kita sama-sama ta'ziman wa takriman, memuliakan, membesarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberi keistimewaan oleh Allah melalui peringatan Isra dan Mi'raj. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini, Rasulullah mengalami tiga alam, tiga waktu. Jadi waktu yang dialami oleh Rasulullah masa lalu, karena dalam Isra dan Mi'raj itu Rasulullah diceritakan oleh Allah, ditampaikan oleh Allah peristiwa nang sudah berlalu. Yang kedua, peristiwa yang saat itu terjadi. Pada saat Isra dan Mi'raj terjadi, Rasulullah pun ditampaikan oleh Allah tentang beberapa peristiwa. Yang ketiga adalah peristiwa akan datang. Peristiwa akan datang, beberapa kejadian yang ditampaikan oleh Allah kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini ngarannya mukjizat Rasulullah. Mukjizat adalah kejadian luar biasa yang tidak bisa dicerna, diterima, dipikir-pikir oleh akal manusia karena Allah yang menghendaki. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Awal kalimatnya, Maha Suci Allah. Allahu Akbar. Hanya kita mampu mengucapkan Allahu Akbar, Subhanallah, bila mendengar, melihat sesuatu yang mengagumkan kita. Nang anum-anum misalnya lah, melihat bebinian bungas banar, han, behimat menyambat ulun, bungas banar. Apa yo? Bubuhan ikam mengucapkan apa? Waduh, kaya itulah. Kaya itu kah? Nah, orang beriman, subhanallah. Wah, melihat bebinian bungas, subhanallah. Nang bebinian melihat laki-laki tampan, masya Allah. Nah, jadi sama-sama orang beriman, anu, pandangan kita itu lanjutkan melihat bebinian bungas, subhanallah. Tapi sekali aja pang, dua kali jangan. Karena bilanya dua kali, iya am. Nazratul ula laka wa nazratus tsani alaika. Pandangan pertama itu hadiah dari Allah. Tapi bilanya pandangan kedua, apalagi berandam, badosa. Nah. Waduh. Misalnya, han, sampai teliur atas bawah. Wah, itu badosa ganal sudah nih. Babinian kaya itu jua melihat lalakian. Waduh. Masya Allah. Sekali pahala, dua kali awas badosa. Apalagi tabawa guring. Nah, taiyang-iyang guring misalnya. Maka itu dosa. Nah, Isra Mi'raj jelas Allah yang menghendaki. Ngarannya mukjizat. Nah, setiap hamba Allah nang mutabaahnya kuat lawan Rasulullah, nih mutabaahnya kuat lawan Rasulullah. Zahirnya, batinnya, ta'alluq hatinya kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orang ini pun bisa dianugerahi oleh Allah. Paling kada tahapannya dulu ngarannya kasyaf hissi, bisa balalihat. Nah, kaya almarhum guru, awalnya kasyaf hissi. Innahu, jar dalam manaqib sidin, ketika kurang lebih umur 13 tahun, itu sudah memiliki kasyaf hissi, innahu sami'un basir. Pandangan guru, penglihatan guru itu tembus pandang sudah. Melihat nang gaib-gaib. Nah, kasyaf hissi. Cuma orang kasyaf hissi, ini teorinya nih, jangan batahan di situ aja. Karena bila batahan di kasyaf hissi aja, itu masih panjang lagi perjalanan rohaninya. Yang diinginkan adalah seorang makhluk merasa kadada memiliki apa-apa. Nah, kaya itu pang lanjutannya tuh. Kalau kasyaf hissi kena bisa memiliki apa-apa tuh, harat kalau aku bisa batangguh-tangguh, bisa jadi kaya itu. Tapi kalau sudah ditaklukkan kepada Rasulullah yang memiliki kemewahan, kemegahan, baik kasyaf hissi atau kasyaf ma'nawi, hanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, saat Isra Rasulullah ditampaikan nang masa lalu, kejadian-kejadian. Allahu Akbar tuh leh. Rami pang sebenarnya lah ya ini para ulama as-solih, al-alimul allamah, mereka itu terkadang, nah, masa lalu tuh kena diceritakan oleh orang-orang nang baelang ruhnya nih. Bisa jua baelang. Jadi Rasulullah pada Isra Mi'raj ditampaikan masa lalu. Misalnya Rasulullah ditampaiakan atau diciumkan wangi-wangian luar biasa yang terjadi masa Nabi Musa, yaitu Masyitoh. Seorang perempuan yang imannya, ketakwaannya kepada Allah sampai mempertaruhkan nyawanya kada sing cabutan. Imannya, takwanya kepada Allah, rela inya mengorbankan keluarganya. Dijarang oleh Raja Namrud kan ini, dijarang, salah, dijarang oleh Raja Fir'aun. Dijarang, tahu ya kalau dijarang? Nah, bakawah dibuat banyu, bahkan ada yang mengisahkan dibuat bukan banyu tapi minyak. Mana kaya jaka iwak goreng lah nyaman, nah wadai goreng nyaman. Ya kalau ini ada ini manusia digoreng, dibuat sana. Tujuan Fir'aun adalah agar Masyitah dan keluarganya mencabut imannya. Jangan lagi bertuhan Allah, tapi bertuhankan Fir'aun. Nah, ini kita zaman wahini, Bapak Ibu, ini, ya Allah, iman kita ini patut diuji urang tarus nih. Nya kaitu pang lah selama hidup di dunia nih. Selama hidup di dunia ini, bala, musibah, dan nikmat itu silih berganti datangnya. Silih berganti. Ini kayak kita nih, nah, malam ini makanan kena, ya kalo. Ada aja kena saatnya lapar seharian kada sing makanan, ada jua. Kadada lagi urang besaruan, ada jua kena. Ada saatnya. Sudah, ini sudah kita alami pang lah. Boleh jadi terjadi lagi kena. Untung wadah kita nih sudah kada tapi keras lagi, boleh aja baacara. Jadi bila baacara ada aja makanannya. Coba ditangati urang baacaraan, handak bami'ratan ya kada boleh. Nah, ini minta maaf aja pang lah, dalam pakai masker aja sini nih. Kada ada lagi ini nih. Iya, mudahan selamat zaman kita berataan nah. Nya wabahnya ini bisa wabah bujuran, ada wabah pander aja nih, nang mauk banar. Ini penyakitnya tuh nah kadada, tapi nyata ujar mereka. Tapi bujur jua pang. Nya sudah, coba pian bayangakan lah, di Al-Quran tuh beberapa kali Allah menyebut iblis tuh nah, "Innahu lakum aduwwum mubin." Iblis itu musuh nang nyata, tapi kada kelihatan. Musuh nih kada kelihatan. Iblis nih nyata banget pada Covid lagi iblis nih, pian. Amun Covid nih lah, andai jua tuh ditakdirkan oleh Allah kana nih tuh, tapi iman kada tepacul, takwa masih kawa, itu selamat pulang nih di dunia banar ai nya kaitu, tapi akhirat nyaman nih nya. Tapi kalau iman tapacul di dunia, kena pulang penyakitnya tuh, bah, naudzubillah min julak lalu nih tuh. Dua dunia sakit, akhirat sakit. Nah, iman dijaga, diuji oleh Allah iman kita nih. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Jangan kira orang nang mengaku diri beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, di KTP betulisan agama Islam, ngaran Islam. Hadangi dulu, jar Allah, sudah kada mendapat ujian? Diuji kada imannya? Tahan apilan atau kebal kah sudah kada kah? Nah, ini kalau Rasulullah ujiannya kan sama tahu kita. Almarhum Guru Sekumpul ujian dunianya kayak apa? Mau wali jadi uji, nabi jadi uji, kita nih pang merasa jua kada uji. Kita nih untung banar pian lah, kata kita merasa diuji, harat pada wali kita nih. Kada tapi merasa diuji itu nah. Bah, jakanya benar-benar coba baca manakib guru tuh. Mulai ekonomi lemah sampai sidin menjelang wafatnya berapa tahun maarit sakit nih tuh. Wah, bangat banar ujiannya tuh pian. Amun kita-kita nih ini aja sako kayak apa kah? Han. Rasulullah diujinya, wah, bangat pada kita. Ya julun. Kalau Rasulullah sudah 3 hari 3 malam pernah kada makan. Kita pernah lah kada makan sehari semalam? Yuk jawab. Pasti makan tarus kita nih. Almarhum Guru Sekumpul pernah makan sebungkus bagi tiga. Kita seikung tiga bungkus. Sebaliknya kita tuh. Nah, ini wali-wali Allah kayak itu tuh garing, mah garing guru tahu berataan sudah kita kayak apa garing sidin. Garing membawa umur tuh. Bah, jaka wahini pian Gunung Batu Bara gin runtuh dapatnya nih itu garing penyakitnya itu. Mas sampai lagi almarhum guru berobatnya ke Surabaya, ke Jakarta, ke Singapura terakhir. Menjalankan syariat. Sampai ada orang nang berpendapat, maka wali ja, maulah garing. Hau. Ya kalau hau. Wali, jangankan wali, Rasulullah gin manusia. Jadi bangaran manusia nang hidup di dunia ni nikmat sakit silih berganti, tapi imannya para rasul kada mengalahakan dapatnya sakit. Imannya para wali kada mengalahakan dapat sakit. Bahkan dapat ujian, iman mereka meningkat, meningkat, meningkat. Ada kita pang dapat ujian, bisa menunduk, menunduk, menunduk iman ni, timbul tepacul iman. Naudzubillah min dzalik. Nah, Siti Masyitah mempertahankan imannya, Allahu Akbar. Waduh lah. Kada kawa membayangkan kita digoreng nang kaya iwak, ser. Maka nang mendidih nitu laki dulu pertama, sur, masak. Masitah, kayapa ikam? Berubah kah? Baiman lawan Allah ti atau baiman lawan Fir'aun kah? Ujar Masitah, tetap ulun beriman kepada Allah. Buat pulang anak nang taganal. Ser. Ih, mau urang itu menyanga pisang goreng tu limbah dia buat. Nah, inya. Apalagi menyanga iwak, mah nyata banar. Masitah kayapa? Tatap kah iman ikam? Tetap iman kepada Allah, bernabi-nabikan Nabi Musa. Anak nang halus dibuat. Nah, nang ini nang ada goyah iman Masitah nih. Ada goyah iman Masitah, anak halus. Handak dibuat, untung Allah menolongi. Anak halus Masitah ini bapandir, "Mama, jangan takutan pian, pertahankan iman. Kita mati meninggal dalam beriman kepada Allah." Makin bersemangat Masitah. Nah, awalnya tadi ada nih, sur dibuat pulang anak halus. Sudah, terakhir Masitah. Kuburannya mengeluarkan wangi-wangian dicium oleh Rasulullah saat perjalanan Isra. Masa lalu terjadi. Allahu Akbar. Masa sekarang saat Isra Mi'raj. Nah, saat Isra Mi'raj, Nabi Muhammad ini ketika menyampaikan Isra Mi'raj kepada orang beriman dan didengar orang kafir, lalu mauji bujur jua kah ini nih, jar. Nya kaitu pang lah, bilanya iman kita nih tanggung piannya mempertanyakan, bujur jua lah jar almarhum guru tu bisi karamat nang kaini, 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 jar. Kada masuk akal lalu ujar. Nah, nang ini bila handak maakalakan tu jelas dah kada baakal. Nya kada kawa diakal-akalakan. Bayu, guru. Bah, ada kalo buku nang 100 karomat guru tuh. 100 karomat, macam-macam tuh. Saksi hidupnya banyak, bahkan mungkin pian-pian nang tuha-tuha nih pernah jua merasakan. Di dalam majelis taklim guru nang ganal kaitu nah. Malah ada sesuatu yang nyatanya tuh, Masya Allah, karamat guru nih. Banyak nang orang hidup menyaksiakan, orang hidup merasakan. Nah, nang nyata banar haul guru tu nah, sampai wayahini yo. Di sana ditiadakan, tapi tetap aja sebenarnya di sana maadakan. Cuma skalanya aja kada haganal. Nah, tapi di mana-mana, ya Allah, adalah nang menyuruh, ada nang menghimbau, "Di situlah kada diadakan haul, kada nang ganal, masing-masing diadakan, wajib hukumnya," adalah. Kada ada nih, nang pian panitia mas langgar nih nah, maadakannya, ada nang menyuruh. Kada ada, ini kahandak se-RT-an sini, maambil barokah, ujar. Bujur jua kita maambil barokah, napa dah kita nih? Kita nih kada kawa maandalakan amal kita, ketakwaan kita kada kawa dijual lawan Allah, kita nih kada payu. Nang banyak dosa tadi mula dijual. Kada payu. Tapi bila baingkut lawan urang soleh, lawan wali-wali Allah, taumpat kita keberkahannya. Amin. Mudah-mudahan nang siapa nang berpartisipasi dalam kegiatan ini mendapat keberkahan dari almarhum Guru Sekumpul. Amin ya rabbal alamin. Mendapat syafaat dari Rasulullah. Amin. Umpat baingkut aja kita nih. Umpat baingkut lawan paguruan, umpat baingkut lawan wali, umpat baingkut lawan Rasulullah. Rasulullah nang maantarakan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu Ahlus Sunnah wal Jamaah kaitu tu anunya. Amunnya langsung kepada Allah, kawalah kanyata ai kawa. Allah tu tanpa perantara kawa, Allahnya nang kawa, kitanya nang kada kawa. Allahnya kawa, Allah Maha Mendengar, tapi kitanya nang tuli. Allah Maha Melihat, tapi kitanya nang maha buta. Maka urang buta baingkut lawan urang nang melihat. Nyaman nang bajalan laju, oh maka buta aja, kenapa jadi laju? Nah, ini nih. Isra Mi'raj Rasulullah baingkut lawan Allah. Makanya subhanalladzi, nang banyak berperan itu adalah Allah. Nabi Muhammad jadi penumpang aja. Pian misalnya bamobil lah, hakun jadi supir kah, hakun jadi penumpang ya? Amun pian jadi penumpang, uma nyamannya, ada HP kawa main game. Wah. Ada makan minum cakup, cakup situ. Nah, ada kawan di higa kawa bapander, mata pina mangantuk dagui. Coba mun supir. Supir kada kawa baapa-apa. Urang ribut belakang aja gin, abut sidin, kada ulangan lalu ja abut supir nih. Apalagi supirnya takalap setengah menit aja gin, bahaya. Nah, jamu nyupir. Dup aja, wah, bahaya banar, kada kawa takalap-kalap nih. Maka Allah nang kada bisa guring, Allah nang maha melihat, itu supir kita nyaman banar nih, cagat. Supir 2 hari 2 malam menyupir kada istirahat, tahan aja sidin. Kita makam uma mengigau lah sudah, ya tuh kada sing sampaian jua lagi, nyaman banar jadi penumpang. Jadi Rasulullah Isra Mi'raj kaya manumpang aja lagi. Siapa nang ditumpangi? Allah. Lalu Allah maulahakan fasilitasnya. Burak ada, pendamping ada, suasananya nyaman. Uma. Lalu perjalanan Rasulullah ni rihlah ngarannya, perjalanan rohani. Apalagi tadi ditampaikan oleh Allah masa lalu, masa sekarang, masa akan datang. Rihlah. Almarhum Guru Sekumpul rihlah jua sidin. Ketika sidin bagawi, nya mandulang, mandulang umpat di Cempaka tuh. Kaya urang jua mandulang nah, ngaran kada kelihatan lagi siapa sebenarnya. Umpat jua mandulangnya nah. Tapi hasil dulangan itu intannya disimpan sidin, ditabung. Sebagian untuk ekonomi membantu kuitan, sebagian ditabung. Hasil dari tabungan itu kabul hajat sidin. Baapa? Pakai bajalanan rihlatus sa'idah, itu menghibur hati. Karena almarhum ini secara lewat mimpi itu didatangi orang-orang soleh. Bagusnya ikam ni nah belajar ka guru ini, ka guru. Tapi uncuinya kadada, kemana? Handak bajalanan, handak ziarah, uncuinya kadada, kada kawa. Nah, ketika sudah tabungan dianggap mampu, cukup, lalu sidin bejalanan mengaji sampai ke Berabai sana tuh kepada Syekh Abdurrahman Kopi, belajar ilmu tauhid. Sawat anam kali guru tuh belajar ke sana. Kena bulik, datang pulang, bulik. Kena suatu dah bulik pulang. Tuntung ke sana belajar pulang ke Kandangan. Nah, lawan Guru Aini. Nah, belajar anu nih, belajar Al-Quran nih, sampai ke Kandangan situ belajar Al-Quran. Kita belajar Al-Quran di mana? Di higa rumah. Itu gin kita pihakun jua. Han, kena belajar pulang ke Gadung. Belajar apa? Belajar ilmu ma'rifat kepada salah seorang guru di sana. Bajalan. Nah, duit itu kena sampai membawa guru ini ke Bangil, dibawa oleh paguruan sidin, murabi mursyid, Syekh Muhammad Saman Mulia. Kemana? Ke Bangil, beelang wadah Guru Syarwani Abdan Bangil. Dari Guru Syarwani Abdan Bangil bajalanan rehlah tarus nih. Tapi rehlanya rehlah agama, kada kita bajalanan wara. Jadi jar salah seorang guru bakisah tuh lah. Guru limbah datang, ketika itu umur guru sudah 23 tahun. Ketika bejalanan ziarah ke makam Habib Ali Kuitang, Jakarta nih. Di situ kan ada Habib Husin, ya Allah, si umur sidin tuh meninggal 23 tahun ya kalau. Belum 25 tapi jadi wali sudah. Luar batang nih jadi wali. Lalu guru-guru nih bekisah. Nah, jaka bahasa kita tuh, han, anumnya urang jadi wali sudah. Anumnya urang jadi wali. Ternyata ucapan ini membekas dalam hati guru. Ini ucapan paguruan sidin nih. Kada menyuruh jadi wali pang, cuma makom mulia urang ini nah membekas ke dalam hati sidin. Selesai dari rehlah itu, iya nang guru tuh banyak menyendiri, khalwat kurang lebih 4 tahun. Kenapa? Motivasi, ujar urang bahasa wahini motivasi. Ini nah anumnya urang jadi wali sudah. Sorang umur sudah 20-an. Mun kita soko wala wara aja. Jadi wala aja nih, 20. Minta ampun bang lah. Amun umur 20 nih, amun remaja pian paharatannya nih. Paharatan apanya yo? Maurak bulunya nih. Mana bebinian maurak bulu, lalakian maurak bulu. Jadi bulu sama tua bulu. Nah, nenek, bah pian 15 sampai umur 20 ini paharatannya nih mencari jati diri ini. Kena menuruti pakaian artis mana kah? Kena menuruti gaya siapa kah? Coba lihat pian. Guntingan rambut anak remaja aja, ya Allah. Wah, nah, guntingannya nang kaya bakembang-kembang, bakelok-kelok sudahnya nang pelangi-pelangi itu. Siapa nang diumpatinya? Inya masa remaja kaya itu. Apalagi masa remaja ini kadada nang maarahakannya, kadada rihlah anu perjalanan rohaninya kadada, makinnya pian nih. Oh, makinnya nih. Waduh, maurak bulu banar inya sampai maurak ning itu. Nah, nenek nih. Jadi almarhum guru, masya Allah, ucapan guru ini memberikan dorongan kepada sidin supaya mengambil keberkahan wali di makam Kuitang tadi. Umur 25 sudah jadi wali. Wah, ini nih, ini nang teriang-iang di antaranya tuh leh. Lalu guru berkhalwat. Nah, Rasulullah diuji, nang pian sampaikan tuh Rasulullah bujur kah kada kah Isra Mi'raj nih? Lalu jawab pang pertanyaan kami, ya buhan kafir pang nih leh, nya kada percaya tadi. Itungakan Masjidil Aqsa tuh berapa lawangnya? Bungul banar pertanyaannya nih, ini nih lah. Itungakan kaya piannya misalnya lah kita nih lah naik haji lah atau umroh, bakisah koyo banar ini, ini, ini. Ada nang pertanyaan, itungakan pang jar berapa WC Masjidil Haram tuh jar. Ayo kaya apa nih tuh? Ini pertanyaannya di luar nih itu. Ini sama nih. Urang handak mangalahakan pertanyaannya diada-adakan ja nih. Tapi bangaran Rasulullah beisi mukjizat, seketika itu jua ini nah Masjidil Haram nih ini treng jadi hadapan nih nampak. Nah, ini mukjizat ngarannya ini nah. Kalau wali karomat ngarannya nih. Treng, tak ya, sekian jumlahnya. Wah, paksa ai membujurakan, bujur jawabannya. Nah, pada saat Isra Mi'raj terjadi ini. Nang kadua, wahai Nabi Muhammad, amun pian bujur Isra Mi'raj, ini kena kafilah nang dagang nih, nah siapa nang pertama kali datang hari ini? Wah, ini pertanyaannya tuh niatnya handak mangalahakan Rasulullah. Dijawab oleh Nabi, kafilah ini kada lawas datang kafilahnya, bujur pulang. Nah, tapi dijawab dengan jawaban nang benar, tatap ai nya keras kajung. Kada beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, karomat guru kaitu jua kada sedikit urang nang kada percaya. Nah, mereka mengambil kesimpulan bahwa manusia itu sama nang ini nang ngalihnya nih. Ih, sama aja nyata ya pang sama, sama makan nasi. Ya kalau sama minum, tapi di hadapan Allah kada kawa disamaakan. Kemuliaan urang kada kawa disamaakan. Nang kaya beliau nih nah Habib nih. Juriat sidin kada kawa disamakan lawan kita. Kita nih urang jaba kada kawa disasamakan. Sidin makan jua, minum jua, kita gancang lagi pada sidin. Tapi kamuliaan sidin berbeda dengan kita. Nah, lalu di sini, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya nang dimuliakan Allah itu karena takwanya, bujur. Tapi ketakwaan para wali itu nyata dibenarkan oleh Allah melalui karomat sidin. Nah, lihat ya, mun amaliyah guru jangan ditakoni lagi. Tuh lahir Al-Quran ada, dalail ada, imdad ada. Baca kuat-kuat kan kada kawa berdiri lagi. Oh, mun amalan itu banyak banar laman guru tuh leh. Oh, itu gin nang umum aja sifatnya tuh nah, baluman lagi nang kayaknya ini baca ini, ini baca ini, kawa lah bagarak lagi. Coba pian cobai. Setengah hari amalan guru tuh kada sing tuntungan membaca. Nah, jadi nyata dah ketakwaan guru tuh, mah sudahnya lah amalan pribadi sidin. Amalan zohir guru, Bang, wah kada kawa lagi nih. Kada kawa didustakan. Amal kedermawanan guru, Nyata kada kawa didustakan. Nyata dah. Nah, ning ini kada kawa, kawa lagi tu maumpat dah. Jelas sudah kada kawa. Nah, masya Allah. Kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masa akan datang ditampaiakan jua. Ini masa lalu sudah, masa sekarang sudah, akan datang ditampaiakan jua. Kaya apa urang di surga, kaya apa urang di neraka. Nah, nang paling sedih banar tu kena lah di antara nang ditampaiakan oleh Allah kepada Nabi Muhammad masa akan datang tu urang nang kada sembahyang. Nah, nang ini mudah-mudahan kita kawa menjaga, memelihara sholat lima waktu nih leh. Sholat lima waktu nih barang dijaga. Jaga duit bagus jua pang bila ada. Cuma lima waktu lebih harat dari duit. Jaga, hafizu ala shalawati was sholatil wusta. Jaga ibadah sholat, terutama kita nang kelas amal kita nih ala kadarnya nih nang wajibnya barang pian. Jakanya misalnya tuh lah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masih begawi, aja begawi. Kemudian qomat orang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tuntung qomat, hanyar baudu. Imam handak ruku sudah, hanyar aja datang, Allahu Akbar, langsung ruku. Wan, dapat sarakaat bila umpat ruku nih lah. Bilanya imam berdiri, tertinggal sarakaat nih, si masbuk nih. Tapi bila sempat umpat ruku, ya sudah sarakaat. Sampai salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Datang talambat, bulik barang bedahulu. Om ayo, urang paha handak sholatnya hanyar aja datang. Lima salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Cul, hilang urangnya. Ayu ja bebarang aja dulu, asal sembahyang. Jangan dipermasalahkan, kenapa ikam kada bewirid? Aku haurnya, bujurakan aja dulu. Inya belum menikmati lagi sembahyang, hanya sekadar menggugurkan kewajiban dulu inya hanyar. Nah, pokoknya nang subuh dua, zuhur ampat, asar ampat, maghrib tiga, biar nang lain-lain dulu, nang sunat-sunatnya kada digawi, itu pun untung sudah. Maka Rasulullah ditampaiakan, ujar Jibril, "Muhammad, ini nah di antara umat pian kena kepalanya dipukul." Siapa nang memukul? Tangannya sendiri dengan batu. Bungul banar nih leh. Memukul sorang. Jaka memukul lawan duit teh nyaman pang ah. Ning ini lawan batu. Ai, pukul di kepala kita nih lawan duit 100 juta kada apa-apa kita. Mun sakit-sakit sedikit aja tapi 100 juta dapat. Mun pukul lawan batu nah kaya keleker aja gin bincul. Nah, sampai kepalanya mengeluarkan darah, bahkan rangat bahasa kita, bahkan pecah. Mana dagum, dagum. Kena dikembalikan oleh Allah, kepalanya pukul pulang. Nah, kenapa? Batakun Rasulullah wan Jibril, "Wahai Jibril, ini kenapa nih? Umatku ada nang memukul kepalanya sampai pecah nang ini." "Muhammad, ini di antara umat pian kena nang kada mau sujud ibadah solat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Allahu Akbar. Mudahan kita keluarga dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Nah, melestarikan ibadah solat ini nah patut banar bagi kita. Bapak Ibu, pian penyembahyang, alhamdulillah. Bini pang? Ui, bini kaya apa bini? Nang bisi bini pang ah? Kaya apa? Ada pian kisah hanyar bapacaran. Uma pacar ni magaduh banar lawan ayangnya nih. Hiih, kena basubuh-subuh ma-miss call sudah. Oh, jar sudah subuh lah jar. Nang pacar ni hanyar guring lagi. Timbul, mauk ikam ni jar. Bang, baluman jadi bini lagi, magara-garak sudah jar. Timbul disuruh sembahyang haro, ampihan gara-gara bagarakan aja. Nah. Heeh, kira-kira itulah baluman jua pang lagi. Saat ini nang sudah jadi bini aja. Kita penyembahyang, alhamdulillah. Bini penyembahyang, alhamdulillah. Turun ke anak pang. Han, sedih banar kita nih lah, ya Allah. Kaya apa yo? Mudah-mudahan semua dapat hidayah taufik Allah nih lah. Aduh. Pian anu asa sedih jua bila mendangar tu lah nang ajan tu tuha orangnya. Amun nang anum kan nyata suaranya balain dah. Ini tuha. Takulung suara ni nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ujar. Umur sidin berapa? 60 tahun ajan. Nah ini, nang anumnya kemanaan? Nah, nang ini nih pertanyaannya nih, nang anumnya nih kemanaan? Harusnya nih, han, ya mudah-mudahan ada generasi inya nih, kaya buhan anum-anum nih nah. Ya Allah, lah bamulitan banyak generasi inya. Ini nang cagar maisi langgar masjid nih nah, jangan sampai pang nang tuhe itu ajan. Nyata ada ciri suara sidin tu nah tuhe. Amun urangnya anum lah suara tuha. Nah, lain masalah am nang ini. Hau, jar ikam ni anum umur berapa? Hanya 20. Suara ikam kaya kai. Misalnya, oh, dasar tu mulai ajal gitu jar, lain masalah nih itu. Ini ya Allah. Pian bajalan nang patuh bajalanan lihat-lihati jadi, apalagi subuh, ya Allah. Nah, manangis saya sudah lagi sisanya. Astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat aja lagi ini sisanya nih. Banyak nih ini nang tuhe turun. Mulai bahari jua pang nang tuhe ini nanya tuha nih pang hanyar sadar jua. Alhamdulillah. Jakanya nang nyaman tuh sadar tuh mulai anum. Nah, nyaman nih nih. Ini kisah Isra Mi'raj ini nah mulai anum, iuh kaya itulah. Cuma lagi anum nih kan tenaga kuat masih ya kalo. Anu muha bungas lagi, kantong kancang lagi. Nah, lalu ai koyo nih nang ngalih membuang nih, rasa ampun sorang nih nah, nih nang ngalih nih. Sugih, sugih rasa ampun kita, alim, alim rasa ampun kita. Kemudian kena bapangkat bajabatan rasa kita. Allah tuh kada tapi ingat lagi. Kada tapi ingat, kada tuha ni merasa sudah bahari gancang wahini pang. Loyo. Nah. Bahari kawa aja dua tiga kali seantuman semalaman, wahini pang. Litui. Nah. Kaya apa rasanya? Nah, ini coba nang anum-anum kena bila tuha ka merasai. Kita ni kada meejek nang tuha, kada pang lah. Cuma kita ni pasti tuha kena. Bilanya anum ni nah, rajin sudah kaya almarhum guru ni lah, mulai anum sini ni. Mulai anum menggarap ilahiyah ni, mulai anum guru ni. Mulai lagi kakanakan sudah oleh nini, oleh abah, oleh mama diisii ilmu tauhid, diisii ilmu tasawuf, diisii ilmu syariat. Ni hibak sudah guru ni. Makanya belajar almarhum guru ni lah ke guru-guru nang lain tuh urang udah 2 tahun, sidin 20 hari aja. Napa mun nang datang ni bersih sudah. Tinggal melengkapi aja lagi. Amun nang datang ini rigat urangnya, aro disikat kawat dulu nah. Nah, ada yang ini urangnya bersih sudah. Nang kaya beelang ke Kiai Falak tuh nah. Urang belajar 2 tahun, paling-paling satu tarekat dapat maamalakan. Ada guru datang ke situ, 2-3 hari aja 28 tarekat diunjuk wadah guru. Kanapa? Tampungannya nih nah, mana kosong, mana bersih, mana hibak, nyaman sudah. Meloroknya aja lagi. Nah, meloroknya. Nah, mudah-mudahan kita dapat ilmu belorok jua lah. Amin. Jelas paham? Inya karena pada paham itulah mengakibatkan kita ini wani lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, urang nang kada sembahyang itu kepalanya dipukul. Rabbana Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Doanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Rasulullah Isra Mi'raj itu rihlatun sa'idah, hiburan. Karena dalam ibadah salat nyata banar ketaalukan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyata banar. Ucapan kita, akhlak kelakuan kita, semuanya selalu memuji Allah. Semuanya selalu membesarkan Allah. Mudah-mudahan lima sembahyang kawa jua kita nih leh. Jangan memuji Allah itu saat sembahyang aja pulang nih. Tapi orang sembahyang, inya mengkhususkan diri memuji Allah. Allahu Akbar. Allah Maha Besar artinya. Ini tangannya, muntungnya, bahkan hatinya terpusat kepada membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala aja nih. Nah, siapa nang kawa nang ini? Abdun, seorang hamba. Siapa hamba nang paling sempurna? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Muhammad merasakan bahwa sebagai makhluk Allah ternyata la haula wala quwwata illa billah. Segala-galanya anugerah Allah. Bah, nyata banar pian contohnya jar nang tuha tadi. Nang tuha ni takon aja, "Pian berapa umur?" "Aku hanyar 25," jar. Mau padahal umur 60 pada 25. Kada tahakon sidin marasa tuha tu kada mau. Handak anum, kanapa? Karena handak anum tarus berataan. Coba hajat kita, handak sugih, handak kaya, handak cerdas, handak kabul, adalah hajat kita tu. Tapi berapa banyak hajat kita kada kabul? Hajat kita nih berapa banyak kada kabul? Tertunda nih. Kenapa? Itulah keterbatasan kita. Bagawi siang malam, hasilnya balum aja lagi sugih. Malah jukung tajual. Nyata ai bajualan jukung di sini. Hah? Urang Negara sana bajual anak. Mbah dapur tajual ya kalo, apa dapat bajual dapur sidin. Nah, ternyata segala hajat kita itu kita kada kawa menentukan, sehingga ujar ulama, "Nahnu nudabbir wallahu yuqaddir." Kita boleh berencana, silahkan begawi sepuas hati, tapi hasilnya Allah nang menentuakan. Nah, cuma syariat dijalanakan. Rasulullah Isra dan Mi'raj diunjuki oleh Allah Buraq. Ya kalo? Disuruh Allah mengawal Jibril, Mikail, Israfil, malaikat nang lain mengawal. Jaka kada usah bakakawanan pang, jaka kada usah pakai Buraq pang, cus aja langsung. Allah mudah lebih dari itu. Cuma Allah memberi pelajaran, hai manusia, hidup itu ada ikhtiar. Ikhtiar itu syariat ngarannya. Orang sembahyang syariat. Gitu kalo. Hasilnya pang masuk surga kah, kada masuk surga kah, tasarah Tuhan ai. Kan ada wahini ilmu kaya itu. Pina musti sembahyang jar, amun masuk surga, ujar. Aku nang kada sembahyang ni kada tantu jua pang masuk neraka. Oh, jar nah kaya apa nah kalanya. Kada sembahyang, mengaku ja inya kada sembahyang tu, cuma kada tantu jua masuk neraka jar. Kenapa garang jar? Boh jar, amun Tuhan handak tu biar kada sembahyang tatap ai masuk surga jar. Nah, ini urang kasabalahan ni nih. Kasabalahan ni nya dah. Karena ingkutannya, tapi jar urang, kam sudah makan lah? Balum, kaya apa rasanya? Lapar lah? Lapar. Kada usah makan gin ikam ni tatap ai kanyang, kada kawa, tatap makan aja. Aneh ini ngalih nih ngini nih. Bila urusan dunia nyata ada. Kanapa ilmu agama kada hakun basyariat? Nah, jadi kita disuruh oleh Rasulullah syariat digawi. Wah, ini nih. Di antara syariat yang terpenting adalah sembahyang. Puasa wajib Ramadan aja. Bajakat bila ada uncuy, bila cukup haulnya. Naik haji bila sampai antriannya. Wahini biar ada duitnya, kada kawa jua naik haji lagi. Haji nang tahun ini belum tantu lagi. Nah, kenapa kalau sembahyang semua level lingkungan nang sudah memenuhi syarat wajib sembahyang, sampai urang nang kada kawa baapa-apa lagi gin wajib sembahyang. Kaya apa jar? Mbah yu misalnya lah, naudzubillah min dzalik, opname misalnya, barang aja di rumah opnamenya, tapi kada kawa lagi lah. Mun kisahnya tu lah, minta maaf nih, kaya almarhum Kiai Haji Idham Khalid. Tahu berataan kalo nih, nang tuha nih, tahu berataan nih. Urang Banjar nang pernah jadi Perdana Menteri, nang pernah jadi Ketua MPRS, nang pernah jadi Menteri, nang pernah jadi Ketua Umum PBNU, nang tokoh nasional, itu di akhir hayat sidin kurang lebih 10 tahun di ranjang aja lagi. Nah, di ranjang aja lagi. Nang kaya itu nah, boleh aja. Urang fisiknya kada kawa lagi, nyata dah. Tapi hati sidin terabang ke mana-mana. Nah, kebebasan sidin. Wajiblah sembahyang selama sidin hidup, wajib sembahyang. Kada kawa berdiri, nang kaya apa kawa, beduduk kaya apa kawa, berabah kaya apa kawa, kada kawa jua lagi, lawan mata aja lagi isyaratnya. Kenapa jadi sembahyang aja? Ini pang tadi, manusia kada kawa baapa-apa. Ayo pian, mun nang kada kawa bagarak-garak, siapa nang menolongi? Datang bini. Kawa lah menolongi? Kada kawa. Datang menteri, dokter, kawa lah menolongi? Kada kawa jua. Nang kawa menolongi Allah. Maka orang sakit nang kaya apapun, bila akalnya sehat, syaratnya memenuhi, sembahyang. Kenapa jadi sembahyang? Jangan lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tolongi ulun, ya Allah. Di dalam sembahyang boleh kita berdoa. Nah, nang kaya itu tuh. Lihat ya almarhum guru, masya Allah, syariatnya nampak banar. Dibangun musala Ar-Raudhah pakai sembahyang. Siapa nang manyembahyangi? Sidin, keluarga, urang. Ya Allah, sampai almarhum guru nang garing nang kaya itu nah, sembahyang aja lagi. Kita nang sehat, Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita dijaga, dipelihara oleh Allah, tetap melaksanakan ibadah sembahyang sampai akhir hayat kita. Sejam sudah. Kada merasa ulun sejam nah. Nyaman ai pian jadi latui-latui ya. Kami nang duduk nih pang sakit pinggang dah. Nah, nya kaya itu aja lah supir, supirnya kan merasa penumpang mah kam lihat-lihat ke jam. Ini berapa menit lagi sampai ini jar, pas dapatnya lobak dakumnya. Bangunan nang guringnya, nah dinyaringi sidin dah. Ada lo nah penumpang nih nyaman lo. Pian ada nang kira-kira nih nah, ada nih nah. Mulai ulun ceramah tadi. Basurungan urang bisa aja bangun tuh. Oma kawan nih lah culas pian sembahyang Jumat. Ya Allah. Ujar Bilal, Allahumma salli wa sallim wa zid wa an. Khutbah pertama selesai kalau sudah nih. Nah, kawan sing bangunan jua. Qomat iya tuh kada digarak-garak jua. Dibiarakannya lih kawan nih. Timbul asik banar sidin dasar nah. Assalamualaikum warahmatullah, ujar imam nih. Astagfirullah, hanyar aja bangun sakalinya nang ini. Han, untung ada orang bulikan nih hanyar bangun. Nah, jadi pian nang guring kasih bangunan, kami tinggalkan buhannya. Ina sampai sini aja gin lah kira-kira. Nah, insya Allah apa nang kita sampaiakan adalah bagian dari anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun mudah menyampaiakan, pian nyaman menerima, dan mudah-mudahan kita sama-sama meamalakan tentang perintah Allah, mutabaah kepada Rasulullah dengan sebaik-baiknya, seperti mutabaahnya Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan berkat peringatan ini, peringatan Isra Mi'raj, peringatan haul, Allah menurunkan ampunan, hidayah dan taufiknya kepada panitia, kepada nang hadir, kepada warga nang ada di sekitar ini. Mudah-mudahan kita bisa memandang Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dunia dan di akhirat berkat karomat daripada almarhum Guru Sekumpul, dan mudah-mudahan kita mendapat keberkahan almarhum barataan. Amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha bila ada salah dan khilaf. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.